Bizim zakonumuzun baş neeti kurmaa ölä bir ortam, ani Gagauziyanın yaşamasında ne kadar var nicä taa sık kullanılsın gagauz dili. Onun için biz göreriz, ani Gagauziya radio televizionunun gücü lääzım kullanılsın taa geniştän, da Gagauziya radio televizionunun programalarında taa sık işidilsin gagauz dili. Buna görä belli bir yazı yazdık, konkret bir yazı. Ani 60 proţenttän taa iisik yok nasıl programalar olsunnar diil bu dildä. Gagauz dilindä en azından, taa doorusu sölemää, 60 proţent lääzım olsun gagauz dilindä. Ölä düşüneriz, ani yayınnattırmaa taa çok gagauz dilinä deyni lääzım o reklamalar, angıları ani soţial uurunda mı, ya da bekim paralı reklamalar, o kurumnarı, kim ani yaşêêr, işleer Gagauziyada. GRT lääzım ayırı tarifleri versin, da bu tariflär gagauz dilindä erleştirmää deyni reklamayı GRT-da lääzım olsunnar 50 proţent taa düşük, ne kadar başka reklama için. Deyelim, başka dillerdä 100 proţentsiydi, o zaman gagauz dilindä 50 proţent taa düşük olsun bu reklamanın paası. Gagauz ofiţial yortularında, deyelim, Kasım, Gagauziya avtonomiyanın kurulması, Hederlez ya da başka yortular, gagauz dilin yortusu, düşüneriz, ani bu yortuların içindeki tekstleri, sţenariyleri, başkaları lääzım mutlak olsunnar 60 proţent gagauz dilindä. Uşaklar, Lena Födorovna dedi, uşak başçalarında multfilmleri lääzım olacek baksınnar. Bunnarı kim yapacek? Bunnarı Gagauziya radio televizionu hazırlayacek, çevirmeklär yapılacek. Ama Gagauziya radio televizionunun bücetinä bu fondtan, ani kurulêr bizim zakonumuza görä fond, bu fondtan ayırı para verilecek, ki orada insannar bu işleri paraylan yapsınnar, hem dä üüsek kaliteli uurda çıkartsınnar.